Сквер матери кэллибит дьэ. Кытаанах экскурсия буолар дьэ. Ийэ скверэ диэн. Үчүгэй баайа. Геннадийдаах Татьяна дьэ одноклассницам экскурсиялата сылдьар дьэ. Чороон турар. Көҥүлбүттэр да дьэ. Алаадьылар ыталлар. Токкуйдаабыттар дии. Иннин оҥорбуттар ырааттыбыт. Ох, я. Оҥорбуттар дии. Оҕото дьиҥҥэ тура тура Биир өттүнэн бараммыт. Өссө барабыт дуо? Бүлүүлэр набережнайдарыгар дьэ бу экскурсиялыы сылдьабыт. Геннадий, Татьяна буолан дьэ экскурсиялата сылдьаллар. Сарсын сырдыкка барыахпыт, оччо маннык түүн көрбөххүн диэннэр дьэ бу үчүгэй буолуо. Аллараа түһүгү уот үрдүнэн хаама сылдьабыт уоттаах. Красота я. Куора-куора курдук эбит дуо. Көҥүл да биллэ. Син бу открытиета буолуохтаах. Открытиета арыллыыта буолар диэбиттэрэ. Барахсан бу Остуоллар, стуллар Такие уһун баҕайы этилэр Биһиги туох бу кафе курдук Уһун баҕа бэттэ Тоҕо үчүгэй Чаҕылыйан уот-күөс буолла Красота буолбуттара дьэ бу Элбэх оһол эбит тоҕо. Оо, бу туох буолла? Э, качеллары да бу да? Туохтаан тураллар эбит. Бака хабан тураллар эбит. Эбэ, ханна түһэбити?